Ci duŋ Riɛk Macar kä ci duŋ SPLM-IO. Ɛ nyɔk mi ɛ duŋ mi go̱o̱r ni SPLM-IO puc. Cɛ mɛ go̱o̱r ɣöö dee disappear. Why? Ɛŋu la guäth dee ni a gɔlɔm bä wä bök ni guäth in te mɛn thi̱n kɛnɛ gaat. Kä dee ku kɔn kak ni dee yɔc dee cu riar dee nɛy riw ben jiö bia ben kä ya bɛ näk. So nɔmɔ kɛn all the combination factor tin nyuuth ɛ gɔaa ni ɣöö mɛn lät wut yar Salva Kiir Mayardit cɛ woc kä ŋa̱t kä ɣöö ɛ raan ram lät la raan kumɛ. Cɛ naŋ kä ɣöö raan cieŋ mi raan wec mi kulɛ bɛ näk ni do̱r la yiëëth kɛn do̱r yɛ mɛn la na yiëëth wi̱i̱ni. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bɛ wä lɔcdun yɛn Nuɔ̱ɔ̱rɛ gɔaa kä bɛ wä lɔc ram liŋ thoŋ Nuɔ̱ɔ̱rɛ ba mi gat jur kä mi rɔ̱diɛn. Ɛ la Salva Kiir Mayardit cɛ na piɛth kui̱ ti ci tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn bi mal lɔ riaar bikɛ na yath kɛ gua̱a̱ bäär. Tɛɛt kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä tekɛ ŋu? Tɛɛt kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kä nɛy ni te mɛn ŋuan ci kuɛn ɛlɔ̱ŋ. Especially kɛ ji̱ Nasir ci rɔ kuɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä ci kuɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ji̱ Fangak bä diɛw ɛ jɛ. So thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö nɛy ti kuän ɛ jɛn ɣöö tekɛ very strong relationship gaat nyiir ɛ kamnikiɛn. Kä cɛ kɛ moc duɔ̱ɔ̱r ni tɛ̈ɛ̈. Tɛɛt Makal in daan tëë Nuɔ̱ɔ̱r mi ci mɛn kɛ Makal in mun Nuɔ̱ɔ̱r ɛ thilɛ jɛ. Makal ŋa̱c jɛ mun tɛɛt. Kɛn tɛɛt Makal gua̱a̱th ya wä ben ba mac kä tɛɛt ɛ ja̱a̱ŋ. Ku na lɛ woc mundiɛn yɛn wiaa go̱r wiaa kä Nuɔ̱ɔ̱ri wiaa yiëëth ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ca mɔnkun mac kä waa wä mac kɛ mun gua̱a̱th mɛ nɛɛkɛ cɛ na jiök nɛy ti mac mun ti päl kɛ ku na lɛ wä use kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ wee tɛɛt kuɔth kɛ Nuɔ̱ɔ̱ra. Ku wi̱cdiɛn lɛ woc ku waŋ tɛɛt lɛ woc ku dee gui̱n gua̱n tɛɛt ɛn mac mundiɛn la thok ku naŋ kä nɛy ti thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. I̱ köö nyiɛɛr kɛ nɛy ti bi kul la tɛɛr ti bi ko̱r kul rɔm thi̱n mi wa fail ɛn ja̱ŋ. Kɛ wee la ja̱ŋ Salva Kiir Mayardit. Mëë ja̱ŋ fail i̱ ja̱ŋ nhɔk nööŋ kɛn gaatkiɛn ci kɛn ko̱r Nuɔ̱ɔ̱r nhɔk. So jɛn kuɔ do̱r mi la nööŋ bɛ naŋ. Cɛ bɛr nyɔk nööŋ cɛ jäpɛ cɛ kuɔth kɛ lɔw nyɔk jäpɛ kuɔ te ko̱r lɔw ni wun bala kɛn tɛɛr ɣɔk ɛn ta̱mɛ go̱o̱r wä naŋ ɛ jäpɛ ko̱r bi jäpɛ cu te tɛɛr kɛ lɔw cieŋ wä ko̱r mɛ wä thuɔk. Bi lɔw te kä wä bɛ ri bɛ nyu lat mi wä jäpɛ duɔ̱ɔ̱r lat wee lɔw ŋak thi̱n la thuɔk kɛn kɛ luäk. Bɛ mut kap rɛy jäpɛ. Bɛ jäpɛ wä dak kɛn wä thuŋ duɔ̱ɔ̱r bi jäpɛ wä luny jɔk nyɔk bɛ lät ɛmɔ bɛ lät. The same to tɛɛt bä ci wä thuŋ tëë duɔ̱ɔ̱r ji̱ Fangak mi ci wä mal thuk. Kɛn tɔ̱tɔ̱ nööŋ kɛ Salva Kiir Mayardit but ci ŋa̱t dee ci SPLM-IO cɛ kɛ lät. SPLM-IO ɛn tämɛ ci raan dee mi kuɔth kɛ raan ji̱n ŋak wer go̱r mundu kɛ ŋak kä ŋak mëë mundu ka̱n ɛŋu ci a luäk ɛ ko̱r nɔ. Tɛɛt ɛ ko̱r ko ɛn SPLM-IO go̱r ɣöö bä kum bɛ gɛr. Ɛn gat South Sudan mi go̱r ɣöö dee jɔny bɛ jɔny ka thi̱n gat diaal. Ram go̱r ɣöö wëë dɛy kɛ. Ɛnɔ jɛn kuɔl a pɛlɛ nɛy ti ɛ kɛp tɔ cäŋ kɛp ɛ ko̱r a kɛ di̱n lɛl cu civilian thilɛ mi dee SPLM-IO lɛl civilian nan ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ëë kukärɛ lɔ bɛ ri̱t kɛ jɛ bɔk kɛ ko̱r ëëdan ëë ci dee cop kä Jubɛ mëë thaar. Mëë ko̱r dee cop Jubɛ mëë jɔc ci dec rɔw cɛ wä ŋɔac ni thar wä piɛm kä gua̱a̱n te gaat thi̱n kä UNMISS. So cu ji̱ SPLM-IO cu ri̱t kɛ lo̱k kɛn wä bikɛ civilian näk. Dec puɔ̱nydɛ mɛn kula dec kumɛ jɛn kula lɛ la riap bɔl wiɛth in the country. Kɛ ɣöö jɛn näk caapɔ ɛ jɛn thil nɛy ti yiɛn ɣöö jɛ raan kɛp raan IO bɛ näk kä front line cɛ yiɛn. So jɛn lät criminal activities. Wëë na näk mɛ gua̱a̱th dääp kɛ tëër dääp kɛnɛ citizen kä wëë citizen sɛt i̱ kä nakä bikɛ rɔ kulɛ bar ba dääp kulɛ riɛt kä nyaa Salva Kiir Mayardit. So kɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ ti dee lat ɛ kumɛ dee kulɛ la riap bɔl te dɔɔr kɛ thilɛ kɔak. Ɛ kɛn ku kumɛ a ji̱ kɛ lɛ lat ɛ ku yɛn lɛ support dɔɔr thil mi bi pa̱a̱th kä ji̱. So kɛn tɔ̱tɔ̱ no̱ŋ kɛn a ji̱ failure ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö kɛ ti jiäk. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kuäär system a kɛl. Ala thil ram dia kuäär thilɛ country president mi lɛt presidential kä rɔ a cɛ tekɛ support somewhere else. Tekɛ country in di kui̱ support. Salva Kiir te ya lo̱k country in di ŋuan. Mɛ mi gui yɛn wä la wëë kua wëë guam mɛ mëë wëë kä Ethiopia. Mɛn ba nhɔk ɛ ji̱ Ethiopia ca bi nhɔk ni wä dee na participate directly la team ba luäk ɛ nɔw. But ba nhɔk kɛ tam Ethiopia thil jath ba jath kan kä jɛ. Kɛ ɣöö mi ci Kuoth na luɔc ci na yiëk duaar mi kuak luaŋ gaŋ i̱ cɛ ɣal dee pal ɣöö ŋä näk bath na dee ram rɔ ben moc to̱o̱kä. Ma Salva ram mi cɛ resource cɛ kɛ gaŋ kui̱c ɣöö resource lot kɛn ŋu kä gaŋdiɛn i̱ ŋu la benefit thi̱n. Duni nyuur wi̱i̱diɛn ba näk ɛ näk ɛ na ɛn raan bɛ ben bɛ a kaŋ bɛ rɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi di̱i̱t mi bi country dee wä develop. Inɔ so kɛn tɔ̱tɔ̱ yɛn cua SPLM-IO cua kueth kä cua Gat Macar cua kueth jiɛk kɛ yɛ. Kɛ irun bɛ raan wä kɛp ɛn ɛmɛ. Inɔ kɛ ci dee mi dɔ̱ŋ kä Western world ɛ ci wä kä South Sudan, South Sudan bɛ gɔaa kä bɛ gɔaa ni kɛn a jɛn SPLM-IO. So mi wee gɔaa kä SPLM-IO bi wä kuäärä bi kɛn wec wä la̱t. Ɛn cɛ bi kɛn ci bi wä jal thi̱n kä ti kua record kä social media kɛ ti te thi̱n ti ca bi pal. Inɔ cäŋ ca i̱ dia pal kɛ nɛy ti kɔn tekä parliament kä pal jiɛ kä i̱ kueth ɛlɔ̱ŋ la ci rɔ lɛ luɔc many time. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi lɛ di ni ciaŋ ɣöö lɛ di intentionally. So ba video ni ba record nɛy ti pɛl pɛl ba tɔ̱w. Cäŋ kɛl ba kɛ play. Kä ba kum influence ni ram mɔ mi ɣöö South Sudan kapä jɛ. Mi cia succeed kɛ ɣöö jɛ ram mëë dan ila ya kueth mëë kuɛ simplify kuɛ ca leny. Luek ji̱ cɛ luek nath cɛ nhɔk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti bɛc bɛc. Mɛn dɔ̱diɛn la lar ɛ ŋuɛ̈ni tin tekä Maiwut. La nɛmɛ wëë kä yɛn ŋuɛ̈ni diaal tekä Maiwut. Yɛn ŋuɛ̈ni cie waw kɛ ŋuɛ̈ni yɛn, yɛn ŋuɛ̈ni cie cany wä yɛn kɔɔr kɛ ŋuɛ̈ni thiɛn cie ta̱a̱r. Ɛn mɛn dee lar yɛ jɛn wuni yɛn tëëkɛ mi ba yɛn. Ɛn cɛ nɛn tëë warɛgani ti cia gɔ̱a̱r kɛ kui̱ commissioner mɔn pay kuany. Ɛn ɣöö commissioner ca tha̱a̱ŋ nath kɛn ca nɛy tin ŋuan kɛn ca dee päl majority right and minority rule, yes, of course, tëë thi̱n. But ɛn cɛn bi kulɛ ruac thi̱n nɔmɔ kɛ ɣöö commissioner thilɛ consent kɛ jɛ raan wä kumɛ, ji̱ kumɛ thilɛ mi lat kɛ kɛ ba ruac yɛ ya̱a̱th use ruac kɛ ŋuɛ̈tni ti ŋot piööc ci raan ŋot ɛ nhiam. Ɛ la kɔn mɛn görkɛ kä Maiwut ɛn tɛk görkɛ ni ɣöö bi lia̱a̱ bɛ ben, bi lia̱a̱ bɛ ben kä Maiwut ɔ mëë la na lät yɛn ni mëë thaar la Salva Kiir Mayardit thil ram nhɔk. Thilɛ mɛth. Mɛth ɛn ram näk däman. Mi näk dämuɔɔr bi yɛn mɛth kɛn guam mi yɔc dämuɔɔr näk yɛ dämuɔɔr li̱w bɛ ilɔ duɔɔp dee näk. Ɛnɔ. Mëë thaar kɛn mëë thaar kä jɛ. Kɔn ram moc bieyni luaal bi na ben kiɛɛrɛ kɛ kɔn nɛ Salva Kiir Mayardit. Mɛ cɛ ŋa̱c jɔ ci kɔn kur ku dhɔmɛ ku kɔn jal kɛ bieyni luaal dɔl kɔn nuɔrɛ kɔkiɛn. Ani cɛ minister ben wä kuany kä Loŋ Cuk. Cɛ nyan nath yaŋ cɛ kuany kä Loŋ Cuk, cɛ Ezekiel Lol Gatkuoth cɛ kuany kä Loŋ Cuk. Cɛ nɛy tëë kula cäŋ ni ciaŋ kä lɛl nuɔrɛ kɔkiɛn cu kulɛ päl. Kulɛ wä kuany ni wec ëëdan ëë kula wec a ɣöö mëë ŋuan jiay ɣöö thi̱n kɛ wec ciɛ rɛŋ pay dhal kɛ mëëdan kɛ jiay ɣöö. Kɛn diaal kɛɛl kɛ thia̱a̱ŋ bar. So jɔc ëë ciɛ ja̱a̱n ci ɣöö kuɛ thilɛ gua̱a̱ bä päl kɛ. Lakin wee wee kä yɔm bikɛ na mak ba kä joc bikɛ loc ni wi̱i̱ kiɛɛr kä dhi̱ŋkɛ. Mëë tiath ɛmɛ ben rɛy ciɛ rɛŋ kärɔ cɛ jɔc cɛ nɛy ti ŋuan ca wä ben tiath kɛ yio̱w ci na thia̱y. Kä ciɛ rɛŋ kɛn ŋuan kɛn tɔk yɔm. Ci yɔm la puɔ̱ny ma thiaŋ cɛ pen kä ji̱ nyɔk. So ca minister diaal ti dee kulɛ kam yɛ ko̱ yɛn dee mi̱th kɛ nhiam tɔ mi lät yɛn thuɔ̱k ca kap ca naŋ guami go̱r ko̱ bia kulɛ thiec ci mëë dan ku yɛn rɔ thiec. Gat rɔ kɔn lan wä kum. Mi thɛm mi bɛ kam kɔn ɛ kä bi na nyieny kɛ ci kɛ ji̱ yɔam kɛ ci kɛ minister diaal kan. So go̱o̱r ni wä dee ka̱n tin daal wä dee rɔ nak kɛ rɔ dee na yɔ tɛɛr tɛɛr kɛn tɛɛr tɔ̱tɔ̱ dee ko̱r ram thi̱n kɛ gua̱a̱ bɛɛr. Ala yɛn tiɛɛt ɛ mistake ɛ dan ɛ ca lat wut i̱ cal wi̱c ŋa̱t ɛ wi̱c can ŋa̱t ɛ ko̱r cuɔl gɛt. Tiɛɛt ɛ jɛ yɛn dor da̱ŋ diɔk ɛ ti kɛ Gaa-jaak yɛn thiɛɛŋ kɛ cieŋ ca̱a̱ny kɛ cie waw kɛ jɛn. So tiɛɛt ɛ yɛn dor da̱ŋ diɔk ɛ tɔ mistake ɛ dan lat jɛ mëë dan ti cie waw tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kualɛ wä kɔ̱ŋ ni ram mi ci ma raan community kä. Commissioner mi kuany kɛ community. Thilɛ mi naŋ dec ni thi̱n. Ɛ kɛn dee raandiɛn kuany mi cɛ raandiɛn dueer dee kuli cɔl ɛ maktab dee ben jiö yɛn ram mɛ cɛ kɛn cɛ rɔ liŋ kɛ ni kɛ duɔɔmɛ nɛn tämɛ göör ram mi dɔ̱diɛn. Cu ko̱r raan kulɛ kuany kä jɛ ram mi kuany ɛ dee kädɛ kuël ɛ naŋ wi̱c kɛ buɔ̱m. Jiök jɛ thi̱i̱t ŋa̱t ni ji̱ wec raan ɛn ɛmɛ mɛn cɛ dui̱r ɛŋu cɛ duer cɛ plan ɛ gɔaa kä jiök ca jiök kä ca ram mɛ bi woc ko̱ ram mɛ ci dec raan wec mi lɛt kɛ nɛy kɛɛl. So bakɛ nhɔk ni ram mi wät lätdɛ lätdɛ gɔaa kɛ wec. Ci nɛy ram mi ci nɛy kɛn ɛ kuany ci nɛy bi nhɔk cu raan wi̱i̱ kuɔk thi̱n ɛ buɔ̱m ɛ mi na yiëth ko̱ tuɔk ji̱ jɔk kiɛ rɛn ko̱r. Kä jɛ kɔk Sudan kɛnɛ wi̱i̱ tin kuëëni jɛn gua̱a̱ ɛ tuɔɔk duɔɔk thi̱n. So cuɔ̱ɔ̱ŋdun mëëdan. Mëë ca cu bɛ riöp cu can cu tekɛ ɛ bä jiɛɛn tekɛ kɛ duundiɛn gul kɛn lan wän teer kɛn kuäär kɛnɛ ko̱r col. Go̱o̱r ɣöö dee gua̱a̱ ko̱r col ka̱n kä go̱o̱r col lo̱k ko̱r col. So ci jɔɔc gɔaan ɣöö cu can mëë cɛ cu guic cu kac kui̱ cu yi cu naŋ kä ja̱ŋ. Na ku yiëth te ko̱r col ja̱a̱ni. Ani ci jiɛɛn cɛ wä kɛ ja̱ŋ te ja̱a̱ni wi̱i̱diɛn kä Mathiaŋ. Lät ni Mathiaŋ kä. So nɔmɔ miɛrɛ jɛ gɔaa yɛn wuni. Can yɛn ŋuɛn wi̱dun kapɛ piny carɛ gɔaa. A lia̱a̱ ci luny wi̱i̱dan kɛ duɔ̱ɔ̱m jiääŋ ban li̱w kɛ kam bɔr. Li̱w nɛ la jiay ɣöö la ban rɔɔdan riɛt kui̱ kɛ la nuɔɔrä ban yiëth kɛ ja̱ŋ. A jɛ lia̱a̱ gɔaa nɔmɔ. Kɛ ɣöö bi cu li̱w la gaŋ ni yaak. A la ja̱ŋ mɛ nööŋ nööŋ ni yaak thilɛ mi dɔ̱diɛn. Wi̱can i̱ cia kuany ɛn ɣöö diaal kuäär ɛn ca bin luath ca bin woc ca wä gakni ɛ Jubɛ ca wä yuɔr ɛ piny wi̱ni ca lɛ la minister kä cɛ bär cɛ luny kä Maiwut. Cua ja̱ŋ kulɛ wä nööŋ kualɛ bɛ lath ja̱ŋ i̱ lat yɛ mëë thaar i̱ ja̱ŋ ɛ bɛ yɛ lät kä duɔɔr mi jiɛɛk. Ca ja̱ŋ kulɛ bɛ nööŋ guayɛ te wi̱can thi̱n. Ci jɛn ja̱ŋ ni naŋ na ko̱o̱r cɛ ŋi̱i̱. Wëë na ja̱ näk ro̱o̱diɛn kä rɔ kɛ thiäŋ ba te thil yɛ tɛr kɛ kɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn ku ja̱a̱ŋ kɛ lat ku kɛn gaat kiɛ lɛ tɔ̱ kua gaat kɔn lɛ bɛ näk. So bɛ dee lo̱ ba ku näk ni kɔn kärɔ. Wayɛ ŋui̱ kɔn cɛ rɔ ko̱ can rɔ dan näk ɛ jɛ ko̱ gua̱n tɛr. Ɛŋu ca ca rɔ nɔmɔ yɛn nɛy ti ŋuɛ̈ni ti ji̱ dun gɔ̱a̱r master degree ni. Kɛ ɣöö ŋa̱ lɛl thil gɔ̱rä kɔn gaa jak tekɛ Ethiopia tin thiek kɛ Ethiopia. Ciɛ waw tekɛ master i̱ ŋuan ciɛ ca ka thi̱n thiɛŋ ka thi̱n. Kä kɛ nɛy ti gɔ̱rä la ji̱ South Sudan ti la duran ya gɔ̱a̱r kɛ Ethiopia cikɛ thuɔ̱k kɛ degree ni kiɛn ka thi̱n. Ji̱ Maiwut so ŋut ti duɔr i̱ dhal ɔ dee näk ɛ ŋa̱t nɛy ti näk kɔn. Ɛ wut i̱ cɔal Lo̱l Gatkuɔth at that time kɛ ɣöö nɛy kɔn politician tekɛ ŋa̱t i̱ ca thaak raar cikɛ nyuur. Thil lät ɛ jɛn ci pɛl kɛ kä mɔ ca youth kɛn liŋ. Ci in ca ni te wi̱ni ci waw ni te wi̱ni thiɛŋ ci in ta̱a̱ ni te wi̱ni ca kɛ sideline. Ci duɔɔr cɛ lɛ wä kä ji̱ loŋ cuk. Ci kɔn dɔth baaŋ. So ci mi dee cua lat kä social media kä bia pɛl jɛn ɣöö mi ci yɛn ŋuɛ̈ni mi cia guic jɛn ɣöö cia waŋdun kulɛ cia ŋa̱c näk na rɔ baŋ. Kua na la bi näk kärɔ ram mi gua̱n tɛɛr mi bi na nyɔn mat kɔɔr cɛŋ kɛl kuanɛ guic ni gua̱n tɛɛr. Puɔ̱nydɛ ja̱ŋ a jiök ni ɛ wur rɔɔdɛ wä pak a wer. Bɛ wä. Kömi yɛn duɔ̱ɔ̱r lo̱k kä Maiwut in da̱a̱n bia rɔ kɛp kɛɛl so bɛ jɔɔc ca bo̱o̱ nhɔk ji̱ lo̱ŋ cuk ci rɛŋ lo̱k kɛn ja̱a̱. Dhal ni kɛ ɣöö tekɛ däär kä dual kɛn kɛ yɛ. Kɛ ɣöö la kɛn a guiy dee yɛn kɛ ŋak mi wä kɛn ŋa̱c ci Maiwut luaar i̱ ji̱ kɛ ko̱r ŋuɔk mɛ kɛn wä bikɛ ko̱r ŋuɔk bikɛ ja̱ŋ riɛn jɔɔc raar bi ja̱ŋ bɛ wä bɛ rɔ kui̱th bɛ loc kä a daar. Ban lɔ duɔ̱ɔ̱r ɣöö lan. So nɔmɔ jɛn mɛn dee lat yɛn ɣöö lat jɛ cua lät ŋak nɔam bia yiëth kärɔ. I̱ kɛ duŋ commissioner kä ŋut tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ kuɔth go̱o̱r nɔ ba wi̱r ŋut lɛ ram kɛl ba nak kɛ tɛrɛ kɛ cɛ rɔ bi jiɛc li̱th nɔ bi naar thuk ji̱ Maiwut kɛ mi thɛ thar kɛ Salva Kiir mi go̱o̱r ɣöö ku power ku dominate bi naar kulɛ cieŋ jiɛk cieŋ kɛl. Mɛl ni a lät yɛ mi kɔn ni ri tɔr lo̱k mɛ lat kɛ mɛ. Ɛ nen da köö cak ɛ nen köö ram mɛ ram mi jiɛk. Lo̱o̱ kɔn diaal mɛ yɛn in ti kui̱di. Inɔ kɛ jɛ lo̱o̱ in te symptom in te mi cɛ ŋa̱c in wä cia dee biɛt bɛ moc kɛ cam in dɔ̱ɔ̱dɛ na kuɔth. Minister mi kuany in gua̱a̱ kɛl minister da̱r wä cɛ dee kui̱c ko̱dɛ kɛl lath kä ŋa̱t dee. Mi cɛ lo̱o̱ li kuany. Gua̱a̱ nyan na dhɛɛl kam ram mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r ni ciek dee ciek lɔ ben kuany wä Maiwut. Kɛn ɛ lat. Kɛn cɛ nyan nath kuany dee a gua̱a̱ lo̱o̱ lɔ go̱o̱r ran wä Maiwut dee thil ram mi gɔ̱r mi lo̱o̱r kä kɔn. Kɛn ɛ lat ka thin gɔaa diaal ni kut ɛ jup go̱o̱r ni ɣöö mɛ cikɛ lɛ biɛt ɣɔn ka̱n te ni thil ko̱r ɔ cikɛ kum lɛ accept a bi jiɛt a ko̱r lo̱k kɛn ɣöö bi ko̱r tuɔɔk kä muɔc ɔ mi bi kön ŋi̱i̱th kɛ jɛ kärɔ. Mëë cɛ ŋa̱c ɛ nyan ni raan cɛ ja̱ŋ nööŋ ci ja̱ŋ yɛ ben gɛ̈r ko̱r kä bar wä naan bar cieŋ ka̱a̱ŋ mi nanan bar bal kɛ yɔm kɛɛliw. Wa baŋ tɛɛr mi ca thar ɛ ŋäc wa ja̱ŋ tɛɛr ko̱r mi näk ɛn nuɔɔrä kä ku nuɔɔrä lɔ näk ɛ rɔ. So nɛy ti ca wä luth tɔm banɛ kɛ jiäkni kɛ duer näk ɛmɔ. Kɛ ɣöö kɛn thiäŋ bar ben bikɛ kɔn ben mak ɛ Maiwut kulɛ jiɛɛn kɔn wä kɔn thiäŋ bar mak ni ro̱o̱liɛn. I̱ kɛ ɣöö lo̱k kɛn wä ja̱ŋ kudiɛn i̱ ja̱ŋ wä kudun mɛ ci nɛ nhɔk ɔ yaak na mɛ yɛn bä nhɔk ɛ jɛ. Nɔmɔ mi thiec raar ɔ kɛ jɛ dee i̱ guic ɛ mi gɔaa. Ɛ duer ɛn tɛɛ dɔɔk jɛn woc ɛ lɛɛr kɛ jɛ mɔ. Naŋ kä ko̱r mɛn security guard ni kä yɔm ti lɛt kä NGO ni. I̱ wiaa ko̱r mi ci wä ko̱r ba i̱ woc NGO ni ti non governmental organization kä jɛn kualɛ cɔl NGO ni kɛ jɛ mɔ kɛ humanitarian agents. Thilɛ kɛ ŋu ko̱r dee raan wä ko̱r pek kɛn wä kuany kɛn ji̱ kɛ pek lat in bi lat bi lat. Kä cua naŋ wa mi ci wä ba i̱ ben woc lät ɛ dec ni. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn cieŋ dee kɔn nhɔk ɛn ɣöö dee ben ɛ kɔn so cieŋ tɔ̱ kɛn diaal ɛ lam mɛn no̱o̱ŋ ja̱ŋ kɛɛliw ɛ humiliation. But kɛ nhiam bɛ kɔn daak ni kɔn kärɔ yɔ kam kɔn kul te tɛɛri bi kɔn cu fail. Bi kɔn cu humiliate.